Cara membuat efek suara. 1. Pilih efek suara yang sesuai. Suara alam, efek lucu, efek dramatis, musik latar belakang. 2. Perhatikan timing penggunaan. Munculkan pada momen kunci. Tambahkan ketegangan. Soroti momen kocak. Perhatikan flow cerita. 3. Jaga kualitas suara. Pastikan jelas dan tidak mengganggu. Gunakan perangkat lunak pengeditan audio. Sesuaikan volume dengan audio asli. 4. Eksperimen dan bereksperimen. Temukan efek suara yang paling cocok. Coba berbagai kombinasi. Pelajari reaksi penonton.